Edon along 500 tangka chirungsi methang arong atovar JCB pen kachehut nang. National Highway 36 atovar kahingno kilitpik ajok arnivang gari kachingthang chimit me. Armung Chingri Self Help Group atum ward number 3 arlo adon adon keter kerek dam. Kardom, pini Prime Time abirta kethan abang neli Anjali Beypi. Non arju-ik tha birta angton pen. Amreng MAC constituency kaparlo Baida Killing ahavar kilometer 64 ajak keding atovar rat atum chongdat chot atangka chirungsi methang kachehelatji aphan tovar kacheselam. Kedamtang 2010 aningkan pen kachiningri sorkar kachari atum pen PWD atovar kehut kapeplengpi thekthe ajoksi rat atum edon alongsi ka 500 atangka kachirung nang. Ahok Amreng MAC constituency kaparlo Baida Killing ahavar arat sorkar kacharidun EM aphan anparta CEM aphan tovar mesen kelongdunji aphan kedo alo tokjir pen kipidun lapen kachingki ahut abatai batai chethandunlo. Puvoiphit setame labangso aputhak ano kachiden vangvedet ajok asai jokje rong kachokim sarbang nerkep atum pen adon amekar do-an chingvai dutsi edon pen sika 500 chirungsi JCB hang pen tovar pehutlo. Tovar keme kavedet ajok Hamren sang kachongthumdun anta Phongjangre sang anghor pen sangpon nangkok titi puta ningjepon. Tuliram Ronghang aphan tame neli ahin pen pu-i abangke alangliphan netum kesung keboi pen Baida Upilangso lapen labang rong nerkep do laso area mate Upilangso PS aphan kesung alangliphan pachiniji aphan abangke netum pining kedamtang atarik abang neli tinidetlo, Upilangso along vanlo. Lapen haladak abang netum kipidun, CEM sir aphan pidunlo netum, medical nangji pulo lapen ke tovar nangji pulo lapen hala non Khanduli pen vangbom atovar abangke Upilangso chirung chirek pen sitame nanglelo, pen non abangke plaster thai nangji pu ansi netum pidunlo lapen hala sir abang halaso kachechak ateng abangke la nangtum lu nangkipidun an lapen nangtum ning hang an abangke nangpechun lapji pusi alangli chak tekanglo, amatsi alangliphan laso tovar si netum cholangdinglo. Lasi non pini penap alangliphan, CEM sir aphan sitame neli ahin pen neli men Darsing Tisso, dak neli Tisso rong kangbura lo, neli ahin pen sitame EM sir lapen Baideo aphan chiningri thuji abangke alanglitum kechak tekang ateng non election pardet pen pangsamri abangke netum ning hanghelo lapen alanglitum kapechun daphrangji aphansi CEM sir Tuliram Ronghang aphan sitame chiningrilo lapen ke Baideo aphan ta neli ahin pen ta chiningrilo, non penap nadik pen sitame alanglitum anso dak Baida lapen Upilangso ahavar nangkerap thekji aphan abang neli ahin pen chiningrilo. Ancholo, kardom. Mut village mate kapaphinai arong lo. Hadak ahavar aphan council pen kelang nangji ason do-o, kerap nangji ason do-o, sitame rat atum akar-i lake jasemet tovar henlo pu pen ajok alangtum tovar kelong nangji aphan sorkar aphan aningkan ningkan cholanglo sitame kelongledet pen ajok alangtum heme jangre kadokave don 32 pen alangtum 500 chirungsi pini arni nelitum pherangke abitung kevang pen ladak nangtheklonglo, kilometer 2 ke JCB pen alangtum cross si kehut pechunlo. Lapen so thaksi ladak arat atum pen nelitum chetonglo, alangtum akar-i lake council kachari atum mate jasemet CEM anparta dak Amreng MAC constituency MAC Rina Terangpi, alanglitum jasemet ladak particular Baida Upilangso arat aphan kelang pon pen tovar lapen medical sub center lantar anparta kaprek kaprek department thomkep pen avarsai ko-an ma kedo kipiji lapen kapachingthurji aphan ladak ilitum ingginsu meme alangtum pen la pini nelitum tovar soding kevang sitame hai ketheklong pen nelitum mekri buprup asonsi dolo. Lasi alangtum pen pini arni lason kam keklem ketheklong, kachingri ketheklong, non JCB pen kehut lake me-o alam lo. JCB longle aphrang sitame alangtum aningkanvang sitame kudali chirung krai si laso tovar kehut nelitum ladak aban ta theklong lapen tovar ajam kethe ta theklong. Lasi lason athak kachingri arong lapen kam keklem kachepiduk arong aphan ke council pen sitame ansose ardi kipiji lapen ansose kerap kipiji aphan nelitum pini arni nangkehumri pen, Bom nangve isi ha. Hanse amso chinglai dolo. Pulo itum inut kethe dangrap pangrap de, inut kethe dangrap pangrap de. Apo itum pulo itum rong mele itum chirung na. Amat rong pen chirung nang jongsi mo la itum chirung pen hulo pote la kethe atum abang ta nangrap ni mang ram de ma. Boya lo netum abang matha le. Jongsi ram de pote itum pu chirung bom chirung bom nang lasi mo pleng thol pote mo la man ma la kethe atum vang te vang ya hi. Lasonsi chingvai rong lo. Bidi judong lo nangrap de pulo. Yo lasi non netum cheng cheng bin lo. Chirung nang dam ha. Amat neli helo finance lo. Neli si finance lo. Paisa gari ma bang. Kere ta nangle rimut paya lo ya. Neli bang chechak kholo. Jongsi itum rim abang ri paisa nangka rim abang ri pote. Ne rimpo, amat la ne chelong jon 11 ni do, jor ane, ne paisa chida te. National Highway 36 atovar kahingno kilitpik ajok arnivang gari kachingthang lapen kachingkoi kachimit ave. Lasonsi pini lethot ta Dillai Police Station angkang 14 Mile along hormu kepon atruck chingkoiphit. Ahok, labangso National Highway 36 atovarpi lapen Assam anchot kali. Nihang nirep anta kachepho-et atovarpi bonta labangso atovar akele kehingno kilitpik ajok arnivang gari kachingthang kachingkoi kachimit ave. Tovar kehingno kilitpik ajok dak ni agari mate bike kedamji aphan ta akesung thedung binong. Laso ajok sai jokje bus lapen gari so heihui ke Dillai Langvoku lapen Manja atovar kimi pensi pakek nanglo. Lasonthotsi pini lethot ta Dillai Police Station angkang 14 Mile along ihum hormu kepon atruck chingkoiphit. Lasi laso ateng le authority atum dojoilang pulote rat atum kesung chechak nangpiklang puta Dillai Police Station Second OC ningjepon. Lapen kai aman gari chingthangver ke netum ta ko-ansi kelangdunver thekpo. Athe lake authority atum cheklemvek nangji akam pinak puta ningje. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Diphu Town Committee kaparlo a-ward 10 along kaiketa ingthirjir nangji pu ajok kedamtang Vosik niphai 7 arni ALF atum aphan Diphu Municipal Board ahin pen hum 10 auto truck pajirlo. Vosik niphai 9 arni adon adon keter ke-er ahormu do-an pangrum pen kevardamji aphansi ALF atum aphan laso auto truck pajirlo lapen bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang setame lapusonsi kedo-an self help group atum aphan pinkhatpon. Laso atengsi pini Armung Chingri Self Help Group atum ward number 3 arlo adon adon keter ke-er ahormu humsi kapangthir asai pangchenglo. Armung Self Help Group amaiphi Junaki Rongpipi, chunbang Anjali Timungpi lapen ongdung klembangphi atum chingrumdunsi karkok karphek pensi kapangthir asai klemlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta abangke kapasikang ton-iklo, dome thakme, kardom.